Kabanan Kaabsat. It's a Love Day Saturday. It's a Heart Day. Apo basta nakalabaga panggupiti puso-puso. Love, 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 ladies and gentlemen. Kablawak pampaiti muna ni Mami Melda Lasiste. Also to Sushine Valencia Esta. Na yung bagabigat mo, ma'am. Ken kasameta ni Sis Perla Irise. Ayan. Happy watching, sis. And Ma'am Ruiz Jimenez Carmelita. Na yung bagabigat mo, ma'am. And dati batsman ni Melvin. Na inlapsatan ni Ma'am Ivy Louise. Ayan. Happy Saturday morning. Kabti ni Melvin, present the present. Ana, hawan, diyan kayo magbaga. Kasi makabasa na tingiwat ko. And happy watching also to Sir Bong Ramos. Kasama ni Carl Jane Gaya. And Ma'am Mary Santiago, good morning, Ma'am. And Ma'am Liwa Tamay Kaniero in Hawaii. Hello, hello. Ayan, halabira ko na si ka. Apo, diyan ka mo nga nakalive si ka salat ng salat ay stage. And Uncle Ador Gabuat, ay bagmabigat mo met, Uncle. Also to Mami Erlinda Gabuat, urayhan pa siguro nakariing. Riing mo, yug-yugom Uncle Ador. Wag-wag ang titakyag dito nag-riing. Also to Ma'am Natalia Annalise Garcia and Song Hiekyo. Ay, apo na kita adikti BTS, Korean. And Opa. Kablawak pampay ni Ma'am Giselle Reyes. Kan kasama ito ni ate Sinaya Charles. Ito na Florida, USA. Yan ang bagabigat mo ate. And Sir Junley Agmata. Happy Saturday morning to all of you. And kablawak pampay na kita kakadok itatanga na kalabagamet. Ay abakman ni Sherens Biernes. Ay aldaw na di kalman. Nag-absent. Ma'am Lily Narnado Galot. Happy watching. And our may kitoy nakakabsatan tayo kablawan dito yung viewers tayon. And also to Sir Will Manuel. Thank you so much sir for always watching. Kasama ka ni Lovely Joy Pambid and Ate Gina Sarmiento Toriga. Nasapay na nga nagbuya ni Lovely Joy. Iso natin kanain maudi. Tapos na po. Kunananok ko Ay, nasapat at tanga nagriing. Kuna ni Uncle Ador Gabuat. Happy watching Rogelia Lucero Castillo. Native Mayok de tayo. And Ma'am Honey Rose Morales Abara is also watching. Kan kasama ni Mami Juanita Manuel. Hello, Mami Nits. Ken, good morning man tayo kay ni Ma'am Lea Grande. Kasama kay ni Ma'am Mary Ann Arellano San Andres. And also to Auntie Nora Madrid. Kasama kin ni yung mga kablawan ni Auntie Marilyn Maneha Eli. Yes, happy watching, ma'am. Kasama kin ni Auntie Vilma Pusag Maneha. Hello again, Ma'am. Ken, kasama ni Ma'am Paz Areca Bita Hong Kong and Ma'am Larissa Biniagliam. Ay, talaga nga na yun sa paan. Nakita natin pa nagkinik-kinik si ka. Yes. Nagnanam. Ken, kasama din Sir Seferino Jr. Ambrosio and Tita Lala in Hawaii. Tita Nikki Valaez is also watching. And Sir Napi Morales. Apo nagsapa na gimas pa. Dati ilaklako na si ka. Longganisa. Sabi kin ni Jeneline Gaya, kin ni Mark Anthony Dumlao. Good morning. Yes, happy watching to all of you. And also to my tito, Saludes Buyat Adrian. Hello, tito. And also to Enram na yung bagabigat iyo. Sabi kin ni Auntie Larissa Binuyag Liam. Advance happy birthday Melvin Barok. Yeah. Thank you so much, Auntie. We are all excited for your birthday, Balong. Of course. Sika Sherens, ano mo birthday? Dandanin. Ano nga Roger Dandane? September. September. Next month. Yes! September. Ay, kami ni JR. Ay, detan Apo, double celebration. Double celebration talaga. True. Ako excited talaga ni Melvin. Thank you so much, Talaga. Auntie Larissa. And hello to Nestle Guillermo Ramos morning nay awanen sika. Nagalis nga And to tumayo. Kael Robert Rangpas Castro, happy watching Manipagpilang Tabig Island, Hawaii. Kenny Sir Albert Andres, ayan. Tay promise tayo kini Sir Albert, hindi na pa ilang na minsan orayen. Ande dyan. Intay ka naman na po pa Sharon, dita na pag-quarantinan. Uri, makita na tayo laeng. Excited. Kuna ni Yes. Sir Wilbert Maloyo, I want to give you guys tips. Wow. Wow, thank you What so kind much, of sir. tips, sir? Yes. Tip. Tip nga, anak ko naman. One. No tip nga, kaslang suggestion, no money matters. It depends upon the situation siguro. Mabalin matahango mani si ka, mabalin in kind, di ba? Yes. Ma'am Cherry Arise, happy watching. Also to Sir Wilbert Maluyo. And
Sir Ma'am Milagros Munoz. Yes. Happy watching, ma'am. Sabi ni Auntie Elsa Morales Badwa. Auntie Apo. talaga. Mami, Mami, nagimas dati insenda kanya ta si ka. Wow. Nagpina sa ti bouquet na. Atay sabong ti karabasa. Mami, pa-share. Nagimas nga ilog ti oong. True. Nay, maragragsa ka ng... Nay, awanan liwa tamayo, timayo ti anamo. Pero may Rosalie nagadot in comment ako na Wow. pakiulit Ma'am Maliwa. Hello to Ma'am Marilyn Maneja Ellie. Ay, wow. Dirabi eh. Ken kasama ta ni Diane Paul Pagdilaw. Happy watching. Also to Yol Boon. And Ma'am Janice Pasqua and my Nakshi Sofia Aguilar is watching. Ayan, And i-post to mo. Ma'am Nel Misay. Good morning, Victory Band. Samet kini Auntie Rosalina Diaz. Thank you, Tita. And to Ma'am Baby Judith Duhali. Good morning po. Ma'am Medjay Gaya Gumayagay is also watching. Ala, hooray kayo kuna na. Madi kayo met-imbay ko na ni Sir Albert. After live, Sir, umay kami to. Tumanaw, di tayan mo. Ape, ayan, nana. Ano to tayo pag-quarantine na madiring si ka? Ay, asa naglagaya, mintay to. Well, yes, Sir. Oh, promise. Kuna ni Sir Wilbur kano. Ana? Kasano mangisten titip. Ay, Ninto manager. manager Ayan. team. Mang-message kinyam, Sir. Ayan. Matipay siguro nakariin. Kita mamati mo data ni Madam Ivy Luis. Temok no joke ko na natin birthday ko. Ha-adro talaga. Ang birthday ni Melvin Into, no? Bigat. Bigat. Yes. Ngem. Daksang gasat. Ta. Day Day off. off. Chamba. Uray pa, i-celebrate tayo tatang sika. Ken tunulones, mabalinlat ta. Apo, ano, datoy, 1 week celebration, 1 month. 1 week. 1 week lang ta. And hello also to Sir Doming Combis na isa pa niya nag-chat ni Sir. Good morning, Sir Doming. Ito na Pangasinan. Happy watching. Happiest birthday, Melvin. Paalam ko na ni Mami Elsa Morales Badwa. Awan. Awampay, Mami. Awampay. Awampay, nagsangpet. And Sir Sunny Pasqua from Aya, Hawaii. Happy watching. And also to Sir Doming Combis, na impag-abigat tayo amin. Kastamet ken ka, sir. and Mark Anthony Dumlao Gayang also watching. Ken Kastamet 10. Medjay Gerson siyang gumayagay. Jack maboring nga naka-quarantine. Tadda kayo aliw-liwak ko na na. Oh, thank you, sir. Agad Ay, wadakin ma'am. ni Sir Albert ta siguro deto. Apay, tagaban na nga ta. Jack amo. Ay, check na din. Ayan po. Ay, hello, manang. Ada kagaya mo. And to Sir Mario Baribad, happy watching kada kayo amin dita aglalay, awanaw na po. Gunabit ni Ma'am Eric Shell Poder. Happy Valentine's. Yes. Always love, auntie. Katabi, agkadjay kasi ka paro. Mangrukruki kan sa manan, wano manerism mo detan. Madi mo Allah, manatang Diyos na. ko. Good morning, Genesis Cortez. Ken kasama ni Sir Glenn Corpus na yung pagabigat mo, Sir, and Ma'am Rosemary Guillermo. Ken, Anak ano, height mo si ka Melvin. Ano height Ni mo? Sir Sid. 5'10", sir. 5'10". Opo. Siyak na ta. Oh, Siyak ka 4'9". i-height ko ka 5'10". 5'10". Then isakak ka 9.5". Ay, 9.5. Kompleto si ka. Kapay kompleto. Anak arot size na mo't baro. Jai. 7 inches. Inraman naman tayo size ni Bagat ng sikan, 7 inches. O, di ba? Kompleto. Kan kasama din Ma'am Remy Dancel and Ma'am Melodia Toribio Rivera. Happy watching. Ken, hello man ken ni Sir Alan Rabelon Labrador watching from Toronto, Canada. Kasabay ka ni Ma'am Maribel Nicolas Respicio. And Uncle Amarlito Manuel is also watching. Hello, Uncle. Ito na yung Honolulu, Hawaii. And my Bebe Jan is also watching. Okay, kakabsat kan gagaya. Malagtultuloy kay latang agi comment man dagiti kayat yumanen nga mangigani tatanghal daw. Yes. Ken kablawak man pa ni Sir Prudencio Villa kaniyo. Sir Franklin Bihilia from Big Island, Hawaii. And good morning to Auntie Nora Madrid, ni Uncle Jess Madrid, Auntie Lito Madrid, Uncle Ruben Madrid, ken ni Nana Lisa Laja. Kasabay ka ni Ma'am Rogelia Lucero Castillo. Greetings from London. Nagapulukmet ka ni Tito Ador Gabuan. And katakitay Team Burnay. Good Yeah! morning, good morning.
And also, kaya temang pa po nga pagyamanan, iti Sky Blue Brothers. Ayan, na po natin share nga blessings. Ayan, antabayan ang damok nga na-post dato yun kakabsat. Amok nga do dagiti mangayat. Sana all nga ro. Well, Apay, sana datayo all. awan. Tantaniak lang ag-comment ko. Ay, narigat na tama. Ito naman ni Well. Sir Romer Bart Asuncion, pakikumusta ni Frank Laja, baring di Makielen Apadak. Kunanan. Timayag talaga si Kane, nakabatay. And good morning to Ma'am Dons Manarpiis. Happy watching, ma'am. Alright, kakabsat kan gagayem, kas manapot nakagawian dahin kakabsat. Intayo man nga rin na po alam ti presensya ni Apo Dios kada iti puso ken panunot tayo tapnon ti kastati. May samanan nga aldaw ket adda kada tayo niya. Apo Dios. Ayan. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks.
Kasapay ko mata, adan iti nalawlawag nga pampanunot tayo iti aldaw iti Sabado. Ay, kablaawag man ba ni Auntie Alma Sebastian? Auntie, sorry. Ken kasamet madabat nagadumit dati comment ni Mark Anthony Dumlaw Gaya and Ma'am Marie Yes. Javier. Happy weekend, Ma'am. And hello to Mistro Rexy Ramiro. Ken Jay hello kay Baccarat. ni Margie Hapa Manlos. Kasapay ka ni Ma'am Lovely Joy Pambi. Ayan, intay nga na po urog yan. Iti agrarag sa kita tangal daw iti Sabado. Kas man po intay man pangliwliwa ken pangragrag sa kadag iti bagbagi ken panpanunod. Sumala tayo ka sa ken Graham. Ito yun, sumala. Para kadag iti sunatang ikalimang pangaya. And hello also to our 171 viewers. Ikang magsasara sa pagpipigil natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan. Kaya sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw mo. Awitin mo at isasayaw ko. Happy watching also to Sir Bong Ramos, Ma'am Leia Grande, and Ma'am Milagros Mudios. Kasama ni Ma'am Catherine Abad Romualdo and Sir Chan Tomas Kamalig. And hello to Ma'am Melita Smith. Kasapay ka ni Ma'am Evelyn Ramos. Ken happy watching Ma'am kay ni Manong Ben Tayawan. And also to Ma'am Maji C. Mecca. Walang iba pang sasara sa pagpipili ng atin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. And hello also to Ma'am Luis Jimenez Carmelita. Kasapay ka ni Ma'am Nora Madrid. And also to Sir Ben Fernandez Montina. And to Sir Lucky Day Ang kasiyahan, ang tunay na pagmamahalan ay mararamdaman. Daruda kong nagsasayawan, awiting bago, naghihintay para isayaw mo. Sumayasamanat ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon.
Awesome to Ma'am Henny Rose Morales Sabana. Kasama ka ni Risa Ginaway Diaz. Thank you kasi. And hello to Ma'am Larissa Binoya Acria. Rock, baby, rock. Rock into my heart. Rock, baby, rock. Say you'll never part. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Rock, baby, rock. Dahan, dahan, dahan. Rock, baby, rock. Ako'y mag-aabang. Rock, baby. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Sa bawat galaw ng iyong katawan, ako ay nalulundan, mahihibang. Come on, let's party tonight. Ako ay sa'yo forever. Kaya ibuhos mo na, pagkat tayo ay together. Rock, baby, rock. Rock, baby, rock. Hold it to my heart. Rock, baby, rock. You'll never part. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey. Hello, Ma'am Wilma Pusat Maneha. Kan kasama tayo ayan, nagaduti ang bulbul ikaw gawin. Kung ano ni Ma'am Larissa. Kasama ka ni Mami Erlinda Gabua. Good morning, Mami. And to Mama Aurora Ku and Ma'am Agnes Ariate Suganova from QC. Kaya hello to na Ryan Aguilar. Kasapit ka ni Ma'am Rizal Aguilar Morales. And to Ma'am Zeni Jose Basilio. Sa bawat galaw ng iyong katawan, ako ay lalunang nahihibang. Come on and rock me tonight. Ako ay sa'yo forever. Kaya ibuhos mo na, pagkat tayo ay together. Rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Rock, baby. Rock, baby. Rock, rock, baby, rock. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Alright, ito man na po ni BSC Kasama ka ni Medley. Mami Sushan Valencia Esta. Hello, Ante. Good morning. Ayan! Thank you so much po dati nang i-share ti blessing na. Kas man Wow! regalo. Kas gift po dati batch na ni Ma'am. Manipod ka ni. Advance birthday gift. Wow! Ay! Talagang isustunan. Hello. Thank you so much, Batch. Manipod ka ni Ma'am Ivy Luis. Luis. Ayan, thank you so much, Ma'am. Apo nagsapa. Makayep-yep nga, the J. Oh, at si Hawaii. Mang Pulutan, may isa. Yes, Maysa. Maysa. Ang dami na yun na natayure mo. Maysa may lang. Maysa, umuna DJ A, umuna. Ayan. At pag- tapay sa maruno. Da. Apo, Diyos Barbara. ko, nagkatong nga sorpresa dati, mabsugak man. Thank you so much, Batch. Agbali ng mga bulpragal. Pag-ururayan ka, sa taguri ka ta simpante, basit ka ta, naikat dati monitor, dati keyboard tayo.
Okay, nagablawak man ni Ma'am Lourdes Madrid, kasabay kay ni Ma'am Mary Santiago, to Mark Anthony Dumlao Gaya, Ma'am Lita Madrid. And to Auntie Alma Sebastian. And to Sir Ruben Madrid is also watching. Hello po. And Sir Warren Balubar. O, lakas po ng kiss ko na wen. Inline intay nga tatay nga madikab sa tiso nga baliwan tayo. Ayan, dispenser apo, ituloy tayo tagragrag sa simpahin dalang basit dati para keyboard. And may mayat no ipadas tano mayat. Mayat. Ken Kasamet and happy watching also to Ma'am Zenny Basilio. Ayan, sagutan tayo tumanti agdanayo nga ayaten ka. Manipod ka ni Ma'am Lizelle Andy Hilia Morales. Ore nalalunglung ito, hindi kita pa-surprise. Na, Thank you so much. nagraya mo dito pa surprise. Yes, ore nalalunglung ito no. Alwadong barok. Perme. And Ma'am Zenny Jose Basilio is watching right now. Yes. Ken Kasamet and ayan, kani Sir Edilmar Bisay, happy watching. And to Ma ay Sir Doming Combis. And to Ma'am Marilyn Maneja Ellie, you're number 1. Wow. And Tita Aurora Marcos Alejo Martinez is also watching right now. And Ma'am Lourdes Patani, a friend of Mami Elsa Morales Badua. Yes. And to Ma'am Rosel Ann Batangan Gira, pa-request po ng Like a Rose. Oh, EDP lang na minsan, data nga Like a Rose. Kasama yan ni Sir Earl Castillo, pa-shout out man ni Inday, Paula Apo. Hello. And also to Ma'am Lourdes Madrid, kasabay kay ni Ma'am Lalaine Kamangeg. And to Ma'am Rosemary Guillermo. Ken- Napanugakon ko na Well, ka. and of course, kaya tayo mapayapo nga pagyamanan dati intayo man na sinaranay idirabi ikakabsat ta. Ay, wow. Pinangiyawid datay pa iti Ikan. Isot si Dan tayo tatakabsat. Thank you so Haan. much. Ay, haan. Haano na detan ni? Ay. Alang Meredalan tayo tatasikan. One. Ayan ka, pagyamanan ba man pa iti family tinasa itanay Victoria Curimaw Ilocos Norte. Ayan. Yes. Madin sabi, nagpadlaw, di kita ini ng timbor na. Amma na Ala. dan. Ni Ma'am Richelle at tayon. Adan sa may surprise naman na. Oo, detan Kapay ka doon. Yuray mo balong, di ka Oh, madanagan. kuna ni Ma'am Larissa Binoy Agliam. Yoho, higher bidder. Alright, itong tuloy tayo mga ardapot yan. Sa salamanen, kakabsat, awan ti inninaan dato'y bindanugan And to dato'y. Ma'am Maria Lilibet Dabon, I'm watching from here, Maui, Hawaii. You can dance, you can dance, having the time of your life. Ooh, see that girl, wants to sing, thinking of dancing queen. Driving up lights alone, Looking out for a place to go. You're the bed that you say, getting and swing, you got to live for me. And if I could be that guy that is young and the music's high, with a bit of rock music, getting and swing, you're the book goddess, book goddess. When you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine. Oh yeah, you can dance, you can jive every the time of your life. Ooh, see that girl wants to sing, digging the dancing queen. Your t-shirt, turn them on. Leave the burn and then you're gone. Looking out for another, anyone will do. You're the mood for dance, mood for dance. When you get the chance, You are the dancing queen, young and sweet, only 17.
my brother Manny Lloyd Padar Sarandi and my uncle Benjamin Buyan is also watching. Kasama ka ni Sir Arayan Aguinil. Thank you, sir. And hello to Sir Ron Hampas. Kasabay kayo ni Sir Myri Conselva. And Ma'am Mylene Castro is also watching. And Ma'am Libed Pulanay Cherry Ann. Kasama ka ni Ma'am Lita Madrid. Thank you so much, Ma'am. And hello to Ma'am Rosemary Anor. To Ma'am Eileen Espirito. Kasama ka ni James and thank you. Another fast beat number. Let all the heat burn down. People down. I'm good as long as he's around. He loves me where the crown. I do my best to make him proud. Now all my super ladies, I got my baby. If you got your baby, baby, move your body, dance for your puppy. Rock your body, dance for your puppy. Put your hands up in the air, dance for your man if you care. Put your hands up in the air. Oh, move your body, dance for your puppy. Rock your body, dance for your puppy. And Ma'am Cheryl Cabuyado Macay is also watching. Hello Ma'am Lourdes Madrid. My rock is shining bright, even if he ain't by my side. He makes sure that I glow. I'll make sure everybody knows. Now all my super ladies, I got you, baby. If you got you, baby, baby, move your body, dance for your puppy. Rock your body, dance for your puppy. Put your hands up in the air, dance for your man if you care. Put your hands up in the air. Whoa, move your body, dance for your puppy. Rock your body, dance for your puppy. Put your hands up in the air, dance for your man if you care. Put your hands up in the air. Whoa, step up, let your jump up, crack and knock it go. If he rocks to rock the crowd, that's for your puppy. Step up, let your jump up, crack and knock it go. If he rocks to rock the crowd, that's for your puppy. Step up, let your jump up, crack and knock it go. If he rocks to rock the crowd, that's for your puppy. Now I'm a super lady, I got my baby. If you got your baby, baby, move your body, dance for your puppy. Rock your body, dance for your puppy. Put your hands up in the air, dance for your money in the air. Put your hands up in the air. Whoa, move your body, dance for your puppy. Rock your body, dance for your puppy. Put your hands up in the air, dance for your man if you care. Put your hands up in the air. Whoa, whoa, whoa. Hello also to Ma'am Hilda Cadag, watching from Pasay City. And happy birthday also to Brad Lucas Villena. And hello to Ma'am Magic C. Mecca. To Ma'am Espinosa Budak Kelly. Kasama ka ni Sir Sammy Wagaya. Thank you so much, sir. And hello to Espinosa family with Nobody Isabella. knows what I'm feeling inside. I find it so stupid, so why should I hide? Yeah, I love to make love to you, baby. You make love to me, and I try to touch you tonight. I'm a big girl, got no secrets this time. Yeah, I love to make love to you, baby. This would be a perfect world. We've been together. Let's do it, do it, do it. Only God just one life, there's some life. Who cares what they're gonna say? Let's do it, do it, do it. I wanna dance, and roll, and dance, again.
dance, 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 dance. Baby, your fire is lighting me up. The way that you move, boy, is reason enough that I love to make love to you, baby. Yeah, actually, I can't behave, but I want you so much. Your lips taste like heaven, so why should I stop? Yeah, I love to make love to you, baby. If this would be a perfect world, we'd be together then. Let's do it, do it, do it. Only God just enough peace and land. Who cares what they gonna say? Let's do it, do it, do it. I wanna dance, and love, and dance, again. I wanna dance, and love, and dance, again. And happy watching also to Sir Sammy Buagayan, Best Philippine Victory Band, Best Band. Thank you so much, sir. And also to Ma'am Agnes Ariate Suganov.Ag-request ko naman Bestie Arak. And Ma'am Lester Barlahan Kidilla, watching from Vancouver, British Columbia, Victoria Island. And hello to Ma'am Linda Lasisa Lindayon and to Ma'am Rizalyn de la Cruz. If this would be a perfect world, we'd be together. Let's do it, do it, do it. Only God just enough peace of mind. Can't find the God to say. Let's do it, do it, do it. I wanna dance, and love, and dance, again. Wanna dance, and love, and dance, again. Happy watching, Sir Jerry Eugenio. Another danceable number, it's Waka Waka. Hello to Ma'am Ella Irene Alcantaro, watching from Hong Kong. And to my lovely DJ Lubo. Hey! Uh-huh. Your guitar to sing your battles. Pick yourself up, there's often broken back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all. Believe it, when you walk it up, oh, if you walk it up, hey, hey. Chamina, Sangalewa, cause this is Africa. Chamina, hey, hey, waka waka, hey, hey. Chamina, Sangalewa, this time for Africa. Hello, Ma'am Melody Millares. And to Auntie Licha Lorenzo Warren. Listen to your God, this is a motto. Lord, This that you fun, shine from any light. people are raising their expectations. Go and be the peace at your moment, no hesitation. Today should say, I feel it. You paved the way, believe it. If you get on to the when you get on to the Chamina, Sangalewa, this time for Africa. Chamina, waka waka, Chamina, Sangalewa, this time for Africa. Chamina, waka waka, Chamina, Sangalewa, Big mambo, to say, I see two million big mambo, east to west, I see Chakalawa, waka waka, Tennessee, Sunachibuya, cause this is Africa, Africa. Samina, Anawa, Samina, Anawa, Samina, waka waka, Samina, Sangalewa, cause this is Africa. Samina, waka waka, Samina, Sangalewa, this time for Africa. Don't go away, Samina, Sangalewa, Anawa, don't go away,
Mel Silangagan. And lovely DJ Lung Pambid and lovely Joy Pambid. And to Sir Rudy Corpus. Good morning po. And to Mom Agdir Melda. Hello sa Ma'am Lucita Ragudogira. And another Starships and Ma'am Maggie C. Becca. Happy watching. Sayaw-sayaw lang, party people, as we celebrate the birthday of Melvin Diaz. Thank you so much. Let's go to the beach, each dance, get away. They say what we can sing for drink. We on the bad life, but things like me, it's hard to come by the patrol. Oh, let's get on, the zone on, yes, I'm the zone. So 2, 3, deep in the tube. I'm a blow up money, don't give a shit. Oh, no, oh, I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance, if you want more, more. Then here I am. Starships, we're meant to fly. It's off and touch the sky. It's off, it's one so high. Let's do this one more time. Oh, starships, we're meant to fly. It's off and touch the sky. Let's do this one last time. It's off, we're higher than a motherfucker. We're higher than a motherfucker. Boom, punish, boom, boom, punish, punish, boom, punish. We're higher than a motherfucker. Jump in the hoopy, I own that. And I pay my rent this man, I own that. But fuck you want, fuck you like, dance on life, dance on life. Twinkle, twinkle, little star. Now everybody over here and say Ray Ray. Now spend your money cause say they and of a G, I'm G. My name is Anika Kaliki. Get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships, we're meant to fly. It's up, it touches the sky. Can't stop, cause we're so high. Let's do this one more time. Oh, starships, we're meant to fly. It's up, it touches the sky. Let's do this one more time. It's up, we're higher than a motherfucker. Boom, punish, boom, boom, punish, punish, boom, punish. We're higher than a motherfucker. Pop, gunner, pop, pop, gunner, pop, gunner. We're higher than a motherfucker. Starships, we're meant to fly. Hands up, it touches the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time. Oh, starships, we're meant to fly. Hands up, it touches the sky. Let's do this one last time. Hands up, we're higher than a motherfucker. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. We're higher than a motherfucker. Boom, punish, boom, boom, punish, punish, boom, punish. We're higher than a motherfucker. And happy watching us ito Ma'am Perdita Rodani in Hawaii. Hello, Ma'am. Kasama ni Jester Trump Lucas in California. And my auntie Joanne Semana Buyad is also watching. And to Ma'am Tolentino next. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Tira Melvin! Ayan, pinagpumarila, nag-birthday si ka. Oh, at your Facebook database. When tuladan na. At sa sarili mundo na. Nakita yung YouTube sensation. When I feel the time is right, angel staying by my side, and the love you gave to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your heart, it makes my heart beat. Tira! Do it, Mr. Do it in a way. You're my all-time lover. Do it, Mr. Do it in a way.
the game that we play night and day. When our love is feeling bright, it's our way to see the light. There's a fire in our heart night and day. Doing crystal doing night and day. You're my own top lover. Doing crystal doing in a way like there is no other. Touch by touch, you're my own top lover. Skin to skin, come under my cover. And happy watching also to Ma'am Angel Leia Morelia Bueno ang visit. Kasabay ka ni Sir Rizalino Pascual. Doing crystal doing night and day. You're my old time lover. Doing crystal doing in a way like there is no other. Touch by touch, you're my old time lover. Skin to skin, come under my cover. Happy watching Ma'am Aida Aquilenia. And also to Ma'am Lesilia Apelianes Perez watching live here in Apayao. Happy watching to all of you. And my Beshi Rizalito Pascual is also watching. And Ma'am Matet Jose. Thank you so much. Alright, so bali ba pahingan kayo man pagsalaan ang kagayan Ken Kangabsada. And also to LA Rene Quintero. Kaya hello ka ni Sir Edgar Marlisay. Kasabay ka ni Ma'am Agnes Ariates Sugamo. And to Jules Ramirez. And hello to Sir King Acuña. Tintaman pa'y kablawan nga ro dapo ni Paz Recob. Sir Virgilio Zalarzon. Happy watching to Ma'am Heidi Zalarzon and Sir Virgilio Zalarzon watching from Ontario, Canada. Also to Ma'am Honey Blanca Flor. Para kanini mahilig ng TikTok when nag-Zumba. Sumala na yun kagayen. Kena Kilabsada. And sumarunod to kanumay tayo sa CV. Request man ni Ma'am Lizelle Andihilla Morales. Kaya nagablawan tayo ni Mami Juanita Manuel. Stuck on you, I've got a spinning down deep in my soul, but I just can't do. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now I guess I'm moving to the end. Guess I'm on my way, but it can't stay. Hi, Ma'am Lenza Diri. And Mayang is also watching. Hello, Sir Albert Andres. I'm stuck on you. Been up for too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you would wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. And Ma'am Jeneline Agkawili Bumanglag is also watching. And Ma'am Maggie C. Becca. Oh, living on that midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I packed in the troubles and I throw them all away. But this time, little darling, I'm coming home to say I'm stuck on you.
Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needed a prayer, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. And happy watching us at the Jacqueline and Zenia Domanico Torda and Debbie Jane ate the Malaysia. Para man kadagiti mahilig iti Ilocano song. Hello Ma'am Remsky Laigogna watching from Bahrain. And to our 185 viewers. Yes! Hada mga awak kita, oras alas 3 di parbangon, mangigmon, samit sa miwing, ni aya. May sa papel na sirayang kasibay mo, ako na ay ayakin ka. Ayakin ka. Di may sa hanang tiket ka, puso nga agrobabken ka, ngem di mo pulos pag-arapi. Tagtagain pen na ka, tuwing kandamang sagit sa puso, siya keng rayo ken ka. Gaminawan kapalpadang at katawag, Tiri-tiro na si kawan nakabulog, Nasakit si ka. nakato'y puso. Sikalain, tiyak ko. Gaminawan kapalpadang at katawag, awan makabulog, nagkakato'y puso. Sikalain, biyak ko. Happy watching, Sir Bueno Ma'am Melly Lubendino Palalay. And also to Tolentino Nets and Sir Francis Suliman. And Sir Capitoni, request na karumati, Hallelujah. Kenny Ma'am Jeremy Lial Monar is also watching. Hello also to Ma'am Lucita Ragudo Gira. Di may sa hanang kita, puso nga agrobag kita, hindi mo pulos pag-arapi. Tagtagain pen na ka, tuwing katamang sagit sa puso, siya keng rayo ken ka. Binawan kapadpadang at katawag, awan makahulog, nagkakato'y puso. Sikalain, biyak ko. Gaminawan kapadpadang at katawag, awan makahulog, nagkakato'y puso. Sikalain, biyak ko. Sikalain, biyak ko. Sikalain, biyak ko. Happy watching also to Ma'am Antonina Vidania de Guzman. Kasama din kani Jake Rose Polintang. Yes, hello baby, peace. Kasama kani Sir Florante Palpal. And to Ma'am Kadapi Raval. And Ma'am Carmi Manuel is also present. Hello, Ma'am. Thank you so much for watching.
Sa bali mang pay requesting kami mang pay patgan. Manok na pula. Para ka natin nag-request. Hello, Kada Pirabal. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Ng aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan. Kung simula sa pukan, manok na pula, biglang tinamaan. Nagewang-gewang, sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Yeah! Baby! Nang umuwi sa may bahay, ako'y matamlay, matamlay, matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y hinuldak ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang bisis ko, hindi malako. Kinarate ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala. Siya sa tikon ko, lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang kampyon sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali ang mga tulang ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Nakakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, pangsawa ng champion sa judo. Ang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Nakakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, pangsawa ng champion sa judo. Yeah! Aha! Happy watching to Mama Amelia Gaya. Alright, sa bali mang payong request. Si Seaweed. Kasman na po request ni Ma'am Lizelle Andihilia Morales. Happy watching also to Sir Myrick Conselva. Kasapag ni Sir Jester Trump Lucas. And also to Ma'am Mary Santiago. And to Ma'am Remy Lorenzo Harris. Also to Ngong Oiley. Happy watching. Dati na po tayo request ka. And to Ma'am Elena Padilla. Hello, good morning. And to Ma'am Sinaya Charles. Tumango na ibig bigat, tama panapon agrobwat, baby. Ni bakit nakauldag, di pa'y nakaimukmuka. Ikano ko mangimukat. Pag mula gato'y mata, taawan kay di pamigat. Yes! Mabising tiis tomak, ngemrugyan akong tiadalyasat. Yes! Ni bakit ko, oh bakit ko, di napayang mo, hindi agluto. Hawan pa'y agas di banbanok ko, kano sumangketa, sumanao. Happy watching also to Mark Anthony Dumlao Gaya by Bebe Jen and Mary Joy Dumlao Gaya. Hey! Hello Sir Nabi Morales and Ma'am Len Manlos ng Alberto Manuel. Padamamit tibuyan na kamabsat. Kenny Maylin Manuel. And to Chuck Del Rosario. Kasi dayang-dayang na rin, Bash. Isiwe! Siya payen iaglaba, agraman draken pantina. Yes, baby! Agil-ilad laki amuna,
pigtig sa Yahoo! Siya payin ti aginaw, hapsagat ti aglawlaw. Baby! Yan ano sa tigasat ko, kadungdong wetni, bakit ko? Di bakit ko, oh bakit ko? Yehey! Di napayang mo, hindi ang luto. Awan pa'y agas di banbanog ko, tanong sumangketa, sumana o wago. Di bakit ko, oh bakit ko? Di napayang mo, hindi ang luto. Hawan pa'y agas, di banbanog ko, talo sumangpeta, sumana o sisiwe. Happy watching also to Sir Harash Anek Rayabak, Ma'am Grace Carlo, and also to Elsie Lengagan, Ma'am Tita Aurora Marcos Alejo Martinez, and Ma'am Larissa Binoyagliama. And hello to Sir Awardito, kasabay ka ni Chad Del Rosario. Break it down, yo! Ayan. Break down. Thank you so much. Apo, naging namantiin kami manipakay nga kas ng ragragstag ka ng liliwa ka datay datangal daw iti. Sabado! Thank you so much. Oray lang nagsakit. Dati patong ko nga nagkinkinikin siya. Wan si ka, isarunot ako mapay, tayo request daw, bukol-bukol nga, aguri ka. Apo, guray ka ka. Aguri ka Wat-wat ko na. mapay. So Uri lang, kadi ngumisit na silang uri takanayo lang, nga maasa. Ay, maasa. Ay, iso no kwa. Ay, iso nga agnisit. No, agngisi no hang kaon eksalsala. Oo. So dapat Magi-a, adadaki di agkisikis. no maasa, sumulang no kano maasa. Abay kaslalang tayo welding ang barok. Wan, nalay. Mabaping. Ang dawat ang muna natin, balong tayong sika, nalaingon. Also, kablawan tayo, Ma'am Pai niya. Ma'am Conchita Agpuon Ventura. Yeah, hey. Kaya ni Mami Arlinda Gabuat, na yung bagabigat mo, Mami. Auntie Grace Carlos, kanayin nga buy-buyan ni Auntie. Hello, hello, Auntie. Ay, nalaing ka no kuminikin ni Melvinan ko na ni, ni Mami Juanita Manuel. Basit lang. Oo. Oo. Basit lang itutukulan na. Baka malanlanaan Jay Tornillo, Jay. Itumag na kasta. Alright, di kayo kumitra. Kita request mo ka kabsat. Di ka naman nakindama maidikalman. Anak ko na na. Kaya nakat, apo unay nga katawa ka di kini Melvin. Kunana. Sino ka di aking putot. Kunana. Katay ka anak ang gunot mo. Oh, di ba? And Ryan Aguinir is also watching and present, of course. Umay man po may mas-share kanya tayo ni Ryan Aguinir ito studio. Ayan. Umay ka numet po makipagragragsak. Napanandan kabsat. Nakita-kita tayo. Yan kablawak man pa ni Ah? Manong Ay, Alberto Manuel, kasabay ka ni Manang Flory Manuel. Ayan, nadaman ti bisita tayo tatana po na gasatan Yes. tayo ta. Aduti naganan. Aduti mangayat nga umay apo makipag ragragsak iti unag ti studio tayo. Ngem kasta nga no dumaket limlimitaran tayo kakabsat. Syempre, social distancing is observed. Ayan. Na pagyamanan tayo unay ti ipapashare man ni Ryan Aguinir kada tayo. Nabayag lang agundaway idin si ka. Nakalagip. Ah. Umay ka naman i-birthday kini Melvin. Di mo ka mo ayan. Nakaangot. Kuno baka daman i-surprise na kanya ko. Oh, well. Apaw. Ay. Yakap mo, damagan tayo ito takabsat. Agtalnakad ta. Yan kablawan tayo man pa ni Ma'am Grace Carlos. Kuna ni Ma'am Rachel Galdiano Tabora, haan nang isit silang ko, kunan. Ala nang isit kanyak. Ibagbagak lag pepeso. Tao numadiyo pagdurdur kayang. Alan ka kabsat kat ni umati porpor nga request surugyanan tayo tagi paay dagiti kayat ka mangyagan dagiti viewers tayo tatangal daw. Manibod pa ilan ka ni Manibod pa lang kini Carol Jane Gaya. Dati ka naman, bakit ngayon ka lang kunana? Apay aya CJ. Agur ka takitaknod da kaniyak si ka. Atan eh. Detan. Okay, paiman na po ni birthday boy Melvin and Madam Jingjing. Yes. Yes. Hello to Sir Alexander Sanggir. Good AM, ma'am. Pa-request man tayo. Teng nga ti bye-bye.
thanks. Ay, kinantag di rabi idal si ka. Nagdating kami jay bye-bye. Igit. Napres jiting nga tata. Ano ka na-apres? Igit. At supli-supli di Japaro. Ay, apo na may ngar. Isagot tayo man para kini CJ Gaya, nga nakin request. Ken kastamet ang dagiti agur uray ti ayayaten na. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y meron ng laman? Sana'y nalaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana daghintay ako. Ikaw sana Ikaw sana ang aking yakap-yakap. ang iyong kamay lagi ang aking hawak. at hindi kaniya. At di kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa dumating sa buhay ko? buhay ko? Pilit Binubuksan ang sarado ko ng aking puso. puso. Ikaw ba Ikaw ba sa akin? dapat sa akin? At siya ba'y At siya dapat ko ba'y nang limutin? dapat limutin? Nais kong malaman Nais malaman bakit ngayon bakit ngayon ka lang dumating? Auntie Melinda Corate Manuel is also watching. And hello to Ma'am Len Layugan Agassi. Ikaw sana ang aking yakap-yakap. Yakap-yakap. Ang iyong kamay lagi ang Lagi aking ang aking hawak. at hindi kaniya. At hindi kanya. Bakit ngayon Bakit ngayon ka lang dumating sa dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng aking puso. puso. Ikaw ba'y Ikaw ba ay nararapat sa akin? dapat sa akin? At siya ba'y At siya dapat ba'y ko nang Dapat limutin? limutin. Nais kong malaman Nais malaman bakit ngayon? bakit ngayon lang? Bakit ngayon? Bakit ngayon ka lang Dumating sa dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng aking puso. puso. Ikaw ba Ikaw ay ba nararapat sa akin? dapat sa akin? At siya ba'y At siya dapat ko ba'y nang limutin? Dapat limutin. Nais kong malaman Nais malaman bakit ngayon bakit ka ngayon lang? Uy, antim deta si ka. Igit na! Titam deta. Tita na! Gure ka. Naulaw ka man nun si ka. Temok ka ni Jinky. Sino di ba kita ang kanya? Ni Jinky ka nun si Mati nga ka. pulo sa nagkutong ni Jinke. Pila tiso na bulpraga kapaunay kang barok. Nais kong malaman bakit ngayon ka lang Dumating. Madidete nga tao makabakigto. Imbagak langad kang kan, haandak kikigtutan. Simsim pam te pala kitam ko na si Well, ka. agabig bilang nga agakakajay. Mahilig din. Pabulutan niyo man ti anchuhos. Jinky, api kami nagbati-bati kaya. Amo si ka nagig. Api kami di mo intugot si ka. Pagkamkamal.
Ayan, so bali lang po yung request. Malipad kini Sir Efren Valdez. Mabanta ka naman, J7C. And happy watching also to Mama Gorilla Besawelski and Oscar Antonino Sebastian. Happy watching. Also to Harish Anekra Ayabak. Hello, sir. Inaldaw na sikat mapanpanunod ko. Manipod ba'y data nagamam mo? No kasagnot pa ng iyaw awan ko. Si kalatan matagtagainip ko. Nagarigatin ti kasasaan, takasken ka dan nasawa. Ngem jakmet dan mapawilan pirit na. Ketirin ni manugot ka kasi kakan siya tayo ng sara. Amuklatan no ada mapasama. Mapantahan tayo 7 seas. Tanan namin tani ayan. Idatong tutoy puso. Bagiken kararuan. Mapantahan jay 7 seas. Tapapastat ragsa. Riknam kentay toy riknam. Isudat ng sabang. Happy watching us of Sir Clifford Manuel, Itanay San Juan, and Ma'am Grace Carlos. Tingga na kaano nga ta ama ilimeta. Di ka na yun nga panagsinarak ta. At dan naman ko amangano ada makakita. Ngem na lablabes men iliw kuket ka. Nagarigatin ti kasasaan, takasken ka dan nasawa. Ngem jakmet dan mapawilan pirit na. Ketirini manugot ka si kaken siya tayo ng sarap. Amuklatan no aran mapasama. Mapantahan jay 7 seas. Tanan namin kani ayan. Idatong tutoy puso. Bagiken kararuan. Mapantahan jay 7 seas. Tagpapastat ragsak. Riknam kentay to'y riknam. Isudat ng sabang. Haniya sa tangang dapat i-request. Malipad pa lang kini Sir Efren Valdez. Thank you so much. Hello also to Ma'am Nora Madrid and Ma'am Marilyn Maneja Eli. Thank you so much, Ma'am, for always watching. Hello, Jeanette Tagayuna. Kasama ni Beshi Ronaline in Malaysia. And my auntie, Girly Buyad. Para man kani Sir Ruiz Jimenez Carmelita, kasabay kani Ma'am Edelmar Misay, and to Sir Amelito Manuel. Ringwa ti umuna, bunga ti ayan ayadda. Simarunong may kadwa, arapaa ti binukelda. Kaya't nga ikan naranyag masakbayan da. Ngamin pagrepengan dati agsagana. Agpaiso saan ang magatagan itunguna. Pilit na nga inturet panawan pamilyana. Imutan ti kwarta oray 5-6
Kunagatap nula maka-abroad usarena. Sakripisyo disumbat tarapaakda manglaban kinakurapay di panagbiag na. Sakripisyo iliusag ka inamarik na pilit alinabanan na tamasakbayan sa ganan na. Hello, Sir Sebastian Vintero. Luwanag agarimayan tapamilyan at inapanawan ngem nagpanuray ken kuana titibker ti kaunggan prinsipyo panagbiyak ti inda nagsammaketang tapnulaen masaganaan na masangwanan. Aldaw ang naglabas tawen di na puutan trabaho jay abroad nalpasen anamin pinsan anak yan asawa na nagsalimet bet dangamin katibunga arapaapda natungpal amin. Sakripisyo disumbat tarapaapda manglaban kinakurapay di panagbiag ka. Sakripisyo iliusag ka inamarik na pilit alinabanan na tamasakbayan sa ganaan na. Isungad akay nga anak ipatagyo sakripisyo da naganak kada kayo rang ay ti ipatawid ka tanuag sa lugtumet tendagiti pigsada ka kayo met mangtarabay kadakwada. Sakripisyo disumbat tarapaakda manglaban kinakurapay di panagbiag ka. Sakripisyo iliusag ka inamarik na pilit alinabanan na tamasakbayan sa ganaan na. Happy watching also to Sir James Dapat, Erica May Pablo, Sir Jumar Rubuelto, Ma'am Cherry Arice, also to Sir Henry M. Vicente from Anaheim, Canada, Ma'am Evelyn Ramos, Sir Bente de Cisaias, Ma'am Melby de la Cruz Martin, and Mac J. Molina is watching. Alright, sa bali bang pa requestin kami man pa ipaay para kada kayo amin na sangapada. Manipod kini Ma'am Remy Dancel. Ayan, kablabo ko man pa ni Ma'am Mel Flor Tagayuna Hamon. And happy birthday kanong Idol Melvin. Ayan, manipod kini. Hello, Sir Eugene Miguel.
Siksika Siksikan laing di nakasarap ka dardarip tipit apakabuklan tuy ayah awan pulos Awan pulos nagtalakap no disika keti na lipliputan pangaasim ko seksika Sexy na Ay, true. laing di nakasarap ka Pause ng kanon. dardarip tipit apakabuklan to'y ayak Awan pulos awan na talaga nagtalakak no disika keti na lipliputan pangaasim ko no awan tun panagayat mo kaniya sa wimlaing ay balikas di ka pumaagama hintay akang marangka nga adapay la patek kuking ka kas mula ingit pinugsa kaayat mo kaniya ngim na siya tun tay di muntun ipat pati ano sa tigasat ko nga ipaay mo kaniya Happy watching also to Ate Gina Sarmiento Tariga. Ken kasama tayo ni Ma'am Larissa Binuyag-Liam. Ay, kablawak mang gayam ni Mami Mila Julian. Na absent takdikal man ngamin si ka. Happy birthday, Mami. See you soon. Sexy ka Na sexy na laing di nakasarap ka Dito ilat pakakita kang si ka. dardarip tipit Agdardarabdab ka. apakabuklan tuy ayan Hi, Ma'am Hilda Kadag. awan pulos Awan pulos makaarta ti kinalap sa tiyo Apo, thank you si ka. keti na liplipatan pangaasim yan ko ang abutrat Datat bagus-gusto ang king kasi ka. no awan tun panagayat mo kaniya sa wimlaing ay balikas di ka kumaagama hintay ang pamarangka nga agdapay lang patig kukin ka kas mula ingin pinugsa taayat mo kaniya ngim na siya tun tay di muntun ipapati anyo sa tigasat ko nga ipaay mo kaniya
ay mukanya. Wow! Thank you so much, Melvin. Madi na kami suksukat, Juan. Yes! Diyak kayat si Ana. Ana. Juan. Basta Ana. Laglagi po na kami lata ka na yun. Alright, so bali man nga requesting kami manipaay. And happy watching also to Ma'am Rosie Rose Nicolas. And kasama tayo ka ni Ma'am Vilma Pusag Maneha. Ate Violeta Racuya is also watching from Dubai on Bagabigati Umama. And also to Janeliana Itanay HLA Farm Supply. And watching from California ni Ma'am Lucia Bunwan Azaraga. Yan, hello ma'am, happy watching. Kasama ka ni Ma'am Rosalita Masirag. Yes, sa balibing ay bilang. Kas request ni Madam Imelda Lasiste ken ni Ma'am Chanel Yanyo. Para kada kita'y padak nga makilob-lobbong. Naulpit a lalaki, diin nakadena. Kiki naulpit na, siya kiti nagsagaba. Ti amok idi, siya laeng iti biyag na, ngemadukang gaya. Ngain nagkaliwan-liwan, bimod noonay, day di nga atap ko. Idi tanatugdalat, ilimlimet ni lakay ko. Gaputa taluda, akain nagaw ko. Dagitay pa'y metlae. Ana, Nasinged iti biyag ko. ay nagulpit si ka. Dak magustuhan. Ako'y kuyog dagin ang pirat kung agpasentro. Agkalubundang aglugan iti miyo. Miyo pa'y lang. Wow. Pwede pa nag-upgrade si ka. Permi ti imon ko ni sublat na ni ipag ko. Tinasaksaki. Isublat na pa'y ni kasinsin ko. Happy watching to Sir John Carlo Cinco, Itabaay Batat. Also to Sir Bambo 3, Manipuliti Hawaii. And my Uncle Benjamin Buyate is also watching. And to Mami Juanita Manuel, naglamuyot ka no boses yung adwa. Ay, thank you, Mami. And hello also to Butak family. Ito na Batak Maniput kini Espinosa, Butak Belly. Hello, And ma'am. to Bamboo 3. Apo, Bamboo 3, Manipuliti Hawaii. Happy watching. May salaeng, di amok ka nagbasula. Itita na sursurog, agigam ti baraha. Ay, sugador. Tanalalaingat, ngem tay bartek akatugangak, ket num makaturuga. Libasan nak ni asawak. Ako'y kuyog daken ang birat kung agpasentro. Agkalubunda nga aglugan iti NMAX. Oh, upgrade dun And Max, apo. Permi, di imon ko, naisublat na niipag ko. Pinasaksaki. Isublat na pa'y ni kasinsin ko. Ano pa'y kaya't mo ngay upgrade? Datay pa'y kasinsin. Nagkuy-kuyog dake na birat kung agpasentro. Agkalubunda nga aglugan
Iti X-Max. X-Max, opo. X nga rod, nukwan Permiti imon ko na isublat na niipag ko. Tinasaksakit. Jacket ti kasinsane. Ano nga rod? La. Tinasaksakit. Isublat na to'y kaabay ko. Nagbutang sika. At ko'y tuyog da kinabirat kung agpasentro. Umikatoy sika. Agkalubunda nga aglugan. Brum, brum, brum. Nagpagluganan na. Ay, makamuka isungod nga inayabang ka, si ka mga iba ka. Ala, mo yung sa pampay. Agkalubunda nga aglugan ti. RS lang sika lokal. Naasok sika. Permiti imon ko no isublat na niipag ko. Tinasaksakit. Isublat na pa'y nilakay mo. Kanta lang deta amo Vera de los Buenos. Well, pagkakatawaan lang sika. Alright, ayan. Sabay kumabot ang medyo, pati siya kumakilala ka kita tay, atat si ka, makaumabot te kasinsing ko na. Ngam na hamo pa sunday jay, wow, kabutong ko. Sir Sebastian Vintero, ay elekan ka doon ni Sir Sebastianen. Okay, kadating argagundaw ay kakabsaan, takas man apo may makipagragsak ni Ryan Aguinier, inakman nga rodan apo awagan, kasa umay mangisagot met iti Sunata kadatay itatanggal daw. And hello also to Ma'am Melby de la Cruz Martin and Ma'am Ruiz Jimenez Carmelita. Alright, once again, Mr. Ryan Aguinier. Thank you so much kini Ryan ta. Kasta, kinanayon nga may pumasyar kadatayo sika. Sagot ko man ka lagi di kasangay na tingal tao. Ayan, happy watching also to Ma'am Zel Flores Layugan. Kani Ma'am Lourdes Patani. Wan, uri nga sentro no kan Ma'am Shell. Nahihirapan na
watching also to Sir Dante Marzan. And hello to her wife, Annie Aquino. Ito na Garcia Tubao, La Union. And also to Sir William Bagay Hermoso. Sir Alexander Sangier, Ma'am Rebelin Desiderio, and Wimking Ishkita. Hello also to Ma'am Nena Cabides in Madrid, Spain. So much, Sir Ryan Aguirre. Hello, my kani Sir Dante Marsan. Happy watching to my wife, Annie Aquino. Iti Garcia, Tubao, La Union. And kablawan ti mampay ni Sir Sebastian Vintero. Ayan, nag-request ka naman na po ti iliw para kadagiti at Municipal Hall, iti San Juan Ilocos Sur, kay ni Sir Joseph Castillo. Alright. Sakbay man ente mampay, gituloy dagiti pasabali pa yung request. Intayo man pa ipadgante request ni Mama Angel Leia Morelia Bueno ang PC. Yes. And kablawak pampay ni Ma'am Lita Asuncion, kasama din kini Zyrus Curl Kawayan Gayumba. Happy watching po to all of you. Gona ni Leia, Angel Leia Morelio Bueno Agbisi. Mga ate, I would like to request di Canton Malipatan, dedicated to my Tita Ella, Manong Banal, and Manong Odi Wayne Jose. May Uncle Botsing, rest in peace, ni Apo, timang liwliwa kada kayo amin. And happy watching also to Angelo Janea de la Cruz. And sending our deepest condolences. Kasamitan nga, alaik man dati nga gundaway, dati nga sunata ipaikuman met ka ni Lola Salod, tadyak man napanaki pamunpon. Di Canton Malipatan na tu'y puso uray tu awan at dena di tunggalda uray pa'y nutawen iti naglabasen di muntong kunaen ang malipatan ka hinggat tumpaltanen kanayon nga adagan niya tinpay dulin mo ngayon nga isukiin paay mo apagbiyagan uray numay sa tubayen
ang malipatan ka hinggat tumpal tanen. Tisibu kay la grupo di Victory Band Live Jam Ipay mi manaputin na yung papuswan ngayong kampanya pagladingit karagiri familia ang nagpasina. Anayong nga adagkarya timpay dulin mo ngayon nga isutin paay mo apagbiyagan uray no may sa Analamis ang bangkay di montong kunaen ang malipatan ka hinggat tumpal tanen. Di montong kunaen ang malipatan ka hinggat tumpal tanen. Para man kini Ma'am Espinosa Butak Feli, ken kasabay kini Ma'am Lizal Ang Dihilia Morales. Kini sagot ko Ma'am kini Ma'am Marilyn Maneha Eli, kasabay kini Ma'am Vilma Pusag Maneha, to Mami Juanita Manuel, Sir Will Manuel, Ma'am Chrissy Almoite, Mami Erlida Gabuat, kini Tito Ador Gabuat. Lipaten kan tikunak ngem saan Tanairuwa mag-ayat anay sangsayan Ayang akinali kaguma Naipaay mo punua pakaragsaka Uray awan ka malaglagi ka Dali pila daw ang ina makikita Dagi tindarway nga inangauta Tumrem luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ayaten ka Ipatpateken pudno atong tuwen ka Uray painon imatayo ka Dimanaw ka at dinapakata Magudas man daytoy biyag ko Agmay-may sa katoy puso Uray awan ka malaglagi ka Dagitilan daw ang ina makikita Dagitinarway nga inangauta Tumrem luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ayaten ka Ipapateken pudno adong dungwen ka Uray pairon
may sa katuloy puso mo. Kablawak ng pa'y tinaimbag na panagbibuya ni Cassie Jovelyn Tayawan Inong Tita Garnaden. Kasabay ka ni Philip Mark to Sis Jenny Makukay Benon. Hello sis. Kasabay ka ni Sir King Acuña to Ma'am Nema Cabides. Mark Anthony Dumlao Gaya to Ma'am Larissa Pinoya Advin. Agnanayon na ayaten ka, ipapateken putno adungdungwen ka. Uray payo impatayo ka, timanaw ka at tinagpakata. Magudas man dahil to'y biyag ko, agmay-may sa kato'y puso. At nanayon nga'y ayaten ka, ipapategen putno adamdungwen ka. Uray pa'y imadayo ka, timanaw ka at tinagpakata. Magudas man dahil to'y biyag ko, agmay-may sa kato'y puso. And yes, happy watching also to Anak ng Cagayan, Ma'am Menchi Lopez Duldulao, Ma'am Leti Galazinaw Domingo, watching from Maui, Hawaii, and Ma'am Rosie Bayan Jacinto. Yes. So, sabali mo pa request para giti-giti mahilig ti arak. Ayan, kablawan tayo pa ni Ma'am Shane Cinco, Sir Norbert Mateo, my cousin Jason Coson is also watching. Kasama ti Ma'am Marlene Ayeras. And hello to Sir Albert Manuel Julian. Naulpit adawil isimbang bayi kanya, sikatay inagaw ng iniyadayo dito'y din na nabayag kapanawin anagiptura. Dalimdukin sain ti sinagabang, bayad kaawan mo, awan pati dahito'y tiyan. Tumadang mabagkan. Binubusgot oras sa naglemes iti ara. Detang Ano? Jackals. Barbare kunat asikat ay malipatak, himno naglabese. Ops! Sika manin tay awaga. Muka! Blackjack is present. Dakas ang biyak ko, tinted mo akalak amat. Ta gusto empayen nga uray no makataya. Di mo pinanunot, inbubos ko nga ayat, ilang sinagbita puso. Intanem nakakasilinipa. Ingat nga ito, Ma'am Basi, kabunitin barok. Deto ni Blackjack kan makita yun kakabsat. Ada kumapay ka no koronam sika. Ano deta, muling nabuhay? Muling nabuhay. So go, birthday boy ko na ni Ma'am Larissa Binoya Agliam. Yes. Baglangan ta Daniel, bingaray-ray out tayo sika. Wen. Aday ayam yo kung kunada kanyak sika. Tira, Blackjack. Baya kaawan mo, awan pati dahito'y biyag. Ikumpas mo barok.
Pinubuskot oras sa naglemes iti ara. Tokar. Barbaring kunak. Tokar. Mami sampay. May sapay. Barbaring kunak. Mami sampay. Barbaring kunak. Anay ba kang ngamin? Anak kagtiko na. Awa mo tokar, ibaga nga raw. Tokar. Barbaring kunak. Asikatay malipatak. Ngimno naglabese. Ay, lulukundak ah. Tokar. Ngumno naglabese. Ngimno naglabesen. Ngumat nga to, Besh. Ngimno naglabesen. Si Maday. kamanentay awaga. Lulukundak yan. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak aman. Ta gusto empayen nga uray no pakataya. Di mo pinanunot din bubos ko nga ayat. Nilaksid na puso. Intanim na akaslinipat. Nakas ang biyag ko tinted mo agalak aman. Tagos twen payen nga uray no pakataya. Di mo pinanunutin bubos ko ngaya. Ilagsin na kita puso. Ay, kuna the Besh. Umutot deta kuna na. Awan mo to. Ay, ang mamti ko na ni Sir Haresh an Ekrayabak. Naalakan, nagladlad kami 10 gurana. Lakatatta. Apo ni sir, nagkaro. Di mo pinanunutin bubos ko nga ayat. Nilagsid nagdita puso. Ni awan? Di mo pinanunutin bubos ko nga ayat. Nilagsid nagdita puso. Kuna ni Luis Ivy, itiram beshi kuna na. Yes, but don't worry. Han ka lang kano nga Blackjack. Red Jack Melvin. At dapay na yun na. Robin Padilla. Oh. Wow. Hanga Robin Padilla si ka. Robin Padilpat. Oh. Robin. Sine? Robin. Nagpadi nga kitan. Nagbutang si ka. Manjak kayo Robin Padilla. Robin. Wano Rostom Padilla ka no? Rostom Padilla. Gwapo ni Robin. Robin lang ta. Bibi gandang hari nga rudlatan. Bibi gandang hari. Tokar. Tokar. Di mo pinanunutin bubos ko nga ayat. Nilagsin na kita puso. Ilipastan Alan. Oh, naglaik. Ala. Intanem na kakasilinipan. Yes! Arap! Yes! Apo, nag-line dati birthday boy tayo tatangal daw si ka. Ang bilbilib na kenyamon Melvin. Apo talaga, lapan na pa yung sarmingan. Ano barog? Nagwapo ba't nakitam ka dahi ta? Mayat. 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 Kada yun ang tugarudan. Dati apo iti Blackjack iti Victory Band. Halang Blackjack. Adot bansag na keng kanbesh. Yes. Iti Blackjack. Alright, thank you so much po. Tama natin birthday boy ni Melvin Diaz. Thank you so much.
dati paaya, dati birthday boy. Para kadagiti napintas ni Rabrabiina ken al daw na. Yuhu! Ken kablaawan tayo mampay ni Ma'am Sushines Valencia Esta. From the top, From the top. from the top. Apo nagpintas anayas ng sa bali man. Apo abo sayap no kano kasat kitam si ka. Dahil ni Robin Padilpatan. Alam? From the top. Toka! Ay, magkaututok ka tulakit. Di ko lang ni Ma'am Nerissa si ka. Ma'am Ana Mexica, happy watching. Sobrahan na kano training nan ko na Antilitang Madrid. Madikan nakatumar. Madi talaga nakatumar ading ko. Nalpasan. Nalpasan. Nagbutang kasi ka. Umanay. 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 Hala, itiram kit din. Red Jack Melvin ko na. Itiram ka mataya ka, laking kasi ka. Toka! Ilalain mo Oh, so bali ba nga request manibot ka ni Ma'am Shell Flores Layugan. Modelong Charing Kano. Ana, tultula duman, dati YouTube unsi ka. Tagkasikas day. It's late in the evening. Na-overdose ka kanon ko na ni IP Louis. She's wondering what clothes to wear. Kaduang panlangan ng sika. She puts on her makeup and brushes her long black hair. And then she asks me, baby, do I look alright? And I say yes. You look wonderful tonight. Nagkamali ka lang. Ana, Nagkamali ka. siyang pa talaga nagkamali. Ay, siya gaya. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, Oh, baby, nagbutong. do you feel alright? And I say yes. I feel Wonderful tonight. Tingiwang ko. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you, baby. Yes. It's time to go home now, baby. And I'm gonna achy head. So I give her the car keys, and she helped me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you will wonder tonight. Oh, my darling, you will Alright, sa malamang pahinga sunata. Tintayman pagkaan, manimod pailanga. Kenny Sir Doming Combis. Teka naman na po, Bee Gees medley. Ken kasama ni Ana Mexica, happy watching also. Ayan, in kami man pa ipatgan kasi request man apo ni Sir Doming. Ma'am Joan Liberty, happy birthday. Ay, happy birthday. Happy watching.
para man ken ka Sir Doming pambisita na Alcala Pangasinan, dati request mo nga Bee Gees medley. Ken kablabok mampay ni Sir Alex Miguel and Ma'am Mary Santiago. Ma'am Linlin Arnedo Galut is also watching. And hello to Sis Ana Mexica. There's a light, a certain kind of light that never shone on me. I want my life to be live with you, live with you. There's a way. Everybody say to do each and every little thing, but what good does it bring if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. In my brain, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be some lie, and I'm blind, so very blind. I'm a man. Can't you see what I am? I live and breathe for you. But what good does it do if I ain't got you? If I ain't got you, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. La, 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 la. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Feeling going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went up to Massachusetts. The day I left her standing on her own. I started a joke, we started a whole world laughing, but I didn't say that a joke was on me, oh. And I look at this eyes, running my hands over my eyes, and I fell out of bed, hurting my head from the things that I said. Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near.
to me. Don't ever let me find you're gone, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. There's not a brand new story now, my love. Right now, there'll be no other time, and I can show you how, my love. Talk in everlasting words and dedicate them all to me. And I will give you all my life. I'm here if you should call to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Alright, that Alright. are dancer Florante Palpal, that are words. Sa Ayan. following request ni Sir Florante Palpal, The Power of Love. Hello also to Ma'am Malu Fernandez. Pa-shoutout ka naman ni Fernandez family and Orpiano family tayo Wahiawa, Hawaii. The whispers in the morning, a love is laying tight, are rolling by like thunder now, as I look in your eyes. I hold on to your body and feel each beat you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. Lost is how I'm feeling, lying in your arms. Never wonder with it. Even though there may be times nakita kami nagbuya ni Jessa May Navarro, it seems I'm far away. Never wonder where I am, 'cause I'm always by your side, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I'll do all that I can. We're heading for something, summer I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. The sound of your heart beating
made it clean so sudden rain. The feelings that I can't go on is lies away, 'cause I'm your lady and you are my man. Whenever you reach for me, I'm gonna do all that I can. We're heading for something, somewhere I've never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn the power of love. The power of love. The power of love. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn the power of love. The power of love. Happy watching also to Niji Makugay Bueno and Sir Benny Alina Gita Hawaii, Ma'am Marcel Miguel, Ma'am Lilibet Domingo, Ken kasama ito ni Ma'am Marlene Ayeras and Christy Almoite. Request man ipagpalain ka ni Mark Anthony Dumlao Gaya, kasabay ka ni Sir King Acunyo. Happy watching also to Sir Yet Bodelos Santos, Ma'am Susan Hudson, Ma'am Perlita Rodan, Ma'am Cecilia Dumawal Martinez, and Ma'am Girlie Bartolome Dawang from Hawaii. And happy watching also to Philip Pasqua. Tinteng manan iti sardam ururaye isasangpet mo kaano nga ubiyak ko mailiwakon para ni agad mo nadagsen ni nakmarikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka, apay titawa, bareng mapasangket ka. Aguraya, biyag ko, aguraya, isasangpet mo, malading itan unay, tuy puso. Gapot kawan mo, sibay ko, aguraya, biyag ko, aguraya, isasangpet mo, maasyan ka, kadi kaniya, rinabing nga, agsangsangita. Hello to Sir Will Manuel, kasabay ka ni Ma'am Vilma Pusag Maneha, Kasama ka ni Ma'am Marlene Regindin Renojo, kini Edison Valencia, hello sir. And Ma'am Remedios Mabuti, and happy watching Ma'am says Eugenio Macmilon. and hello to Janelle Llano. Dimteng manan iti sardam ururaye isasangpet mo kaano nga ubiyag ko mailiwakon bara ni agad mo nadagsen inak marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bare mapasangket ka aguray
aguraya biyak ko aguraya isasampen mo maasyan ka kadi kaniya rinabinga agsangsangit ka aguraya biyak ko aguraya isasampen mo maasyan ka kadi kaniya rinabinga agsangsangit ka maasyan ka kadi kaniya rinabinga agsangsangit ka. Alright, natatang dapat kasman may isang request. Happy watching also to Sir Victor Lorenzo and Ma'am Kat Morelio Ortal. Sa bali ma'am pa yung request, manipod ka ni Ma'am Ivy Luis. Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say, but if you only knew how we say it would be to show me how you feel. More than words is all you have to do to make it real. And you wouldn't have to say that you love me, 'cause I already know. What would you do if my heart was torn into more than words to show you feel that your love for me is real? What would you say if I took those words away? Then you could have made things new just by saying I love you. Da-da-da, more than words. La-di-da-da-di-da. Apa talaga? Now that I've tried to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out your hand and touch me. Hold me close, don't ever let me go. More than words, it's all I ever needed you to show. And you wouldn't have to say that you love me, 'cause I already know. Say that more than words. La-di-da-da-di-da-di-da-da. More than words. Arias, datang ang po isagsagot kay Ma'am Ivy Luis. Happy watching also to Sir Ben Tayawan, Itanay Paway, Isabel
Ita sa Bell Barbecue Ay, thank you so much kuya. Tagbuy-buya kay Manen. Ken kasama ni Ma'am Marilyn Regindino Renoho. Ken ni Sir Rolly Volante. Happy watching, sir. Ayan, standby lang po dagiti na duma-duma nga request tayong kami na po ag diretsyo agi pa ay dagiti requested songs. And happy watching to Amelia Gaya. Okay, dati nga doon na po ti request manibod kini Sir Oscar Sebastian. Kablawak man pa ni Auntie Zenny Dumani Cotor da itanay San Juan Ilocos Sur. Anong nangyari? nangyari dyan? Anong nangyari dyan? And hello to Ma'am Jerry Arisa. Hello, Grandma Lisa Ladia. Ako nana. Kasamitan ka ni Amelia Gaya. Pa-shoutout po. And to Auntie Lita Madrid. Go, go. Steven Tyler. Yahoo! And Jennifer Panet is watching. Kasamitan ka ni Sir Rolly Volante. Happy watching mga idol. Shoutout sa mga taga-Balbalay, Lanas, Dingras, Ilocos Norte. And happy watching to Sir Mark Anthony Lazaro. Ano dati yung baga na si Paluwades. Ken hello to Ma'am Rose Sibayan Jacinto. Request na kanuman ket dakel nga apal. Dakes nga apal. Pa-request naman tayo magkanta nga agsubliti na ikaryan na. Oh, agsubliti na kaikaryan na. Mhm. Alright. And Hello, here's- Best JR Daguro is watching. Ay, pirated data si Dimsi ka. Gasgas abelgas. Mahirap man ang buhay, aking matitiis. Basta't walang kanikalang nakatali sa liig. Hirap ay makakaya kung ako ay wala na. Sa kuko ng agila, sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Kailangan ng tamang oras upang labanan ko ang mga pang-aapi sagad na sa aking mundo. Ngunit walang kalayaan habang naroroon sa kuko ng agila, sa liit ko nakabaon. Ako'y malayain sa kuko ng agila, mapang-alipin. Hirap man ang buhay, aking matitiis. Basta't walang panikalang nakatali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang naroroon sa kuko ng agila, sa liig ko nakabaon. Ako'y malayain sa kuko ng agila, mapang-alipin. Happy watching Ma'am Gina at Vincula. Ken kasama ken kani Sir Rodel Bragas Balisakan. Sa sarili
ng kanyaka, sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ang alipin ako ng kanyaka, sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapapalipin. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapapalipin. Happy watching Ma'am Emily Redo Talluga. Kasama ito ni Mayang. Yes, dear, request sa kuko ng agila. Alright, ito din request ni Sir Oscar Antonino Sebastian. And happy watching also ito Ma'am Hanilet Vergara watching from Kuwait. Ay, nag-enjoy daw silang manood sa iyo, Melvin. Ayan, sabay kumaputain kayo maliliwaan kayo maragragsakan kadagiti ipapa ay mga sunsunatay tatangal daw. And once again, kahit kumampaya pong ipakaam mo, kadagiti viewers may kasama ng kadagiti solid viewers and sponsors. Ayan, continue to share our Facebook daily live streaming. Tapos tikas sa apo at adungot sayong ang mga atiyo kadagiti kami may ipaay nga premyo. Into naman sa rita yung kakabsad. August 25. Antabayan na yung apo dagiti kami ipaay nga prizes. And thank you so much kindati na ayat nga ng sponsor kadagiti pa premyo. Sabay kumatahan ka maumuma kada kami sir. Agyaman kam launay. Sa bali pa nga request. Request manipod pala ka ni Sir Jomar Robuelto. Ikarkargatak man da ito yung sonata. Diyak kabisado nga ro. Hello Ma'am Jane Valencia watching from Kalihi, Hawaii. There's a star in the sky tonight, and it trembles like my heart. And in this world, all alone tonight, so close and yet so far, my heart would never lie. I can feel you want me to. And if that star should fall, then baby, here's what we should do. Wish, take me by the hand and wish, hold your breath and remain kind. It might come true on this starry, starry night. Wish, look into my eyes and wish it's a thought, a dream it's there for me and you, and we might fall in love. Happy watching Sir Melvin Kinol and Sir Ronald Balanay Aggressor. And hello to Ma'am Ruiz Jimenez Carmelita. And to Sir Perfecto Jovelyn Cahigal from Kuwait. There's a star in the skies tonight, and it trembles like my heart. And in this world, all alone tonight, so close and yet so far, my heart would never lie. I can feel you want me
Happy watching also to Ma'am Chita Rohel Eugenio. And hello to Sir Perfecto Jovilin Kahiga. Kasapay ka ni Ma'am Ces Eugenio Macmilon. And also to Ma'am Lourdes Madrid and Ma'am Beverly Retutal Balanay watching from Palm Springs, California. Okay, sa bali Ma'am Paingaso na tatin nakipaay. Apo nagnato dahil sika. Manibod ka ni Ma'am Aida Aquilenia. Ikarigatak man Ma'am nga ikantaman met dati request mo. Manibod pa lang kini Sarah Heronimo. Apo. Nujak to magawaatan sika. Agbitin na to duya. Uray na adot tugaw dito ay Wa nala barbarang magawat ko pa ikat na nailusot kun sa amin ang sika. Dati man tayo, how could you say you love me? Nujak to magawat may nagtukadwa on Sharens. Hello to Ma'am Marie Chris Pedro. Hello Ma'am Christy Almoite. Kani Sir Will Manuel. Say that you've always been true. Looking in your eyes, I see you lie. You're trying hard to hide that there's someone you found and you want me to believe that you still care. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? Now you can't even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? Now you can't even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. I can't seem to understand how can love be so unkind. It's why you broke my heart despite what I've done. Still my love was not enough, though I've given you my all. I can take it anymore. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. Uy, sika nagngato sika, di magawaan. Alain kag batayon. Of loving you.
Uray ka sunukit kira tara rupa di tan asika. Basta lagi di may kanta tayo ken papagustuhan tayo sika. Ayan, thank you so much apo ko kabsat. Ngangani at tatay tumayabong. Hey, sa bali bang pa request si pa Ma'am Beth, dati kadok nga sino? Ay, too much love will kill you. Apo, Diyos ko. Oh, request, manipod ka niya. Diyan mo, basta ikanta niya Ryan Aguinier. Queen. May kan Ryan. And happy watching also to lovely Joy Pambida po sika. And Ma'am Larissa Binigag. When mamaya kaya mo yan ko. Nangangani ang tatay ngumato lumagto sika. Ma'am Beverly Redutal Balanay, I've been away too long ka naman may request na kabsat. Hello. Of the man I used to be, so many bitter things are raining down on me. I'm far away from home, and I'm facing this alone for much too long. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and not the struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind. So between two lovers and the love you leave behind, but disaster, 'cause you never read the signs. Too much every time. Just the shadow of the man I used to be, and it seems like there's no way out this for me. I used to bring you sunshine, no I'll ever do is bring you down. How would it be if you were standing in my shoes? Can't you see that it's impossible to choose? No, there's no making sense of it. Everywhere I go, I want to lose. Too much love will kill you, just as sure as that at all. Pray to what lies in you, make you pleasing and grow. Pain will make you crazy, you're the victim of your crime. Every time. Happy watching Mami Arlinda Kiss Karin, Sir Lindon Tejada, Sir Benji Tuya, and kasama tayo ni Sir Ronald Balanay Agresor, Itanay, Avenida Almudo, Cathedral City, California. And the Sir Will Manuel. Too much love will kill you if you make your lovers lie. Yes, too much love will kill you, and you wanna understand why. You give your love, make your soul, but here it comes again. Too much love will kill you.
Malibot pa lang kini Ma'am Lila Naporo. Ken, kasama din kablawan tayo mampay ni Ma'am Casanieda Petit. Apo si ka, data ka nung sunata tinang bartakin ni Sir Will Idi. Apo. Pero may elect na ni Sir Will. And also to Mark Anthony Dumlao Gaya. Ayan, nagadunga pa puso-puso na. Okay, kasman sa baling nga request, manibod kini Ma'am Aida. Apo talaga kakangato lagi request ni Ma'am Aida are Aquilenia. Ahem. Agpakpakasika ka. Love hurts. Love's gone. Love once. And marks. Any heart. Anong ingini? No song. Or strong. Enough. Take a lot of pain. Take a lot of pain. Love is like a cloud. You don't see a lot of rain. Love hurts. Ooh, love hurts. I'm young. I know. But there's nothing I'll do. From you. Madin, nawano. Wow, madin sa. Love hurts. Love hurts. Some fools think of happiness, blissfulness, togetherness. Some fools fool themselves still, I guess. They're not fooling me. I know it isn't true. I know it isn't true. Love is just a lie made too many believe. Love hurts. Ooh, love hurts. Ooh, love hurts. Ooh, love hurts. Ooh, love hurts. Ayun pong love hurts. Pasensya na po. And happy watching also to Beshi Rizalito Pascual, kasama ito ni Adrian Suliman, ito na Sarat Ilocos Norte. Ma'am Aida Aquilenia, ayan, napagustuhan tayo doon nga request na si ka. Kaya namang ipay ko may mampay sa bali nga request. And hello to Sir Ronald Balanay Agresor, watching here in Avenida El Mundo, Cathedral City, California. Aha, namiss na kanudot ang Team Jinky. Nagadong nga heart-heart ni Ma'am Honey Rose. Ayan, sa bali mampay nga sunata ti ipay manin ni Melvin Diaz. Apo dati paborito dala unay si ka. And Kaya request hello, ni Ma'am Ma'am Shell. Flores Layugan. Ken haluman pa ken ni Bea, ken Mark Anthony Lazaro, and Abol Abon, nga madama kapeda, nagapo ken ni Ma'am Ana Mexica. Hello, Mark Anthony Lazaro. Happy watching. Ayan, kumablao ka barok. Malipatang banda kita fans club buditan. Kablawak man pa ni Mary Joy Dumlao Gaya.
kasabay ka ni Sir Ma'am Josephine Caro. And yes, kasama. Laigam dati Size. adalag tukul ti kwa nagdaa. Ala para mana. Guri ka tayo, babak dati short ko. Pati siya si Kaguri ka taguyo do. Makita dati silang ko nga nang isi. Ano na na? Practice. Bulag ng mata, gising sa umaga, lahat ng kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Lala kayo. Ate bilbil ko si Kung wala pa rin, wag mo nang pilit. Maragrag. Buksan na lang ang TV, sarado na hanapin. Don't know
equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. May yun! Doblehin ang tayo'y mag-8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8 Hoy! mag-8-8 pa. Wow! Nasakit, ibukot si ka. Mama, narigat ka matapog ati. Ang lutong mata Buksit ko si ka. ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay bungal. Ahahay! 1 plus 1, dito naman equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. May gayon! Doblehin ang 8. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. Mag-8-8 na. Mag-8-8. 8-8. Mag-8-8. Ay! 8-8. 8-8. 8-8. 8-8. Madagon mo eh. 8-8 pa. Kami sabay. O mga kolokoy, siya deta, tignan na ang bisyo. 8-8. Meron ba sila yan? Original yan. Ano ininom po itay si ka? Joke-joke lang. Pambatibay ng buong matamlang, ito ay pangpahaba pa ng ating buwan. Hangin na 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 Ay nagpapawibay. Bye. Ha ha ha. Etan. 1 plus 1 equals 10. 10 plus 10 equals 20. 4 plus 4 equals 8. 2 plus 4! Doblehin ang 8. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. Bakit? 8-8 na. Mag-8-8. Huwag yung matulog si ka. 8-8. Supa. Mag-8-8 pa. Oh, yes! Kaitan! Tayo'y mag-so! Kakayat neto si ka. Natangkad si ka. 8-8. Ikulpim si ka. Madeng! Matungkot! 8-8. Madeng! Ako, naglanang. Nagpangin! Nagrago si ka. Apaw! Kaitan, paspasan! Paspasan ka! 8-8. Nalain daw. 8-8. 8-8 pa. 8-8. 8-8 pa. Nasakit itulong si ka. 8-8. 8-8 pa. Ipabawik niya yung may si ka. 8-8 pa. Wala ka na naimas na mode eh. 8-8 na. 8-8 na. Opo. 8-8 na. Opo, naimas ni mode. Madit, ipabawik niya yung may si ka. Dala ko may may Aray ko si ka. Agang kita. Nasakit, dito yung sikot ko. Madya kaya si ka. Agang kita. Nakami may ginainay dito. Ha? Ginainayag. May mayat dyan na inayan. Pero may nga mapil ko. Iya ba pa? Ma-feel mo. One. Apo ni Kamel. Bentahan mo pa lang kaya mo tukul ta sikit mo si ka. Paong na yan. Mas Gad nyog ko na ni Ma'am Honey Rose. One. Apa unay si ka, mangipait yung pa sa baling sunata baliwan na iwan de. Matayak talok si ka, nagsakit ti tiyang Haan, ko. nasakit. Ito yung bukot ko si ka. Haan timbang ganda, ti tiyang ko si ka, nasakit. Aduman ti moves nga nasursuri Oh, permi. Moves amin ni di kijay. Ma'am Nenet Lazo, ayan. Natayog. Request na kante agurayak nalpas itayan, mama. Kaya Sir Mark Nel Kimangan in Maui, Hawaii, happy watching. Ikatangag to t-shirt na ni Melvin, ko na ni Ma'am Honey Rose. Ingat nga to Yuta Short Show. Kunana. Mati, makita dito sila. Aray ko. Nagsakit ti Ore tiyang ko si makita ka. ta silang nuna po daw. Isugod na mabainak barok ta nang isi dito silang ko. Ayan. Kurya ka tan sakit ati tiyang ko si ka. Timbangkon. Ang sakit. Ken Kastamit 10. Nakablawan tayo man pwede. Viewers, tayo pa ilang 196 kakabsat. Thank you so much kada kiti nag-stay. Aging kanangin kami malpas apo kakabsat. Ado pa iti pa ito yung request. Sa bali man pa yung request, ipaay ni Sharon stay man request ni Sir Rolly Volante. Iuray na kano kabsat.
Ana, DJ nga mina? Ay, happy birthday. Charot. Auntie, start na kat kas na happy birthday. Ayan, isarunok tumod na request ni Sir Bamboo Tree. Ita na Hawaii. Ura lang, sakit ka ti pangado. Iti ka damit, tilikod ka kamsa. Thank you so much. Aha, sinaraaw ka nung pa'y. Dagiti mangmangan. Dahito yan the request ni Sir Rolly Volante. And hello to Ma'am or Sir Ronald Balane Aggressor from California. Nagapukin ni Sir Don Don Liano. Kasanuti aramide, kasanu pangiliw-liwag, kasi kalaeng malaglagip ko, sikat linaon, tu'y puso. Lipat man nga iwaksika, dito'y lagip ko, adda kalata, ngamin ta siksika, nakarik na pamatek na idumduma, kastoy nga ta naputunga agayat, pasaktaman dinto agkupas, tiro ni ayat adan tulata, agsubliti nakaikaryan na. Hello to Sir Joel Martin, kasabay ka ni Sir Doming Combis, Sumat Anthony Dumlaw Gaya ka ni Ma'am Larissa Binoya Agyam, and also to Sir Joel Martin. Kasanuti aramidek, kasano mangiliw-liwag, kasi kalaeng malaglagip ko, sikat linaon, tu'y puso. Pilitat man nga iwaksika, dito'y lagip ko, adda kalata, ngamin ta siksikat, nakarik na pamatek na idumduma, kastoy nga ta naputunga agayat, pasaktaman dinto agkupas, tiro ni ayat adan tulata, agsubliti nakaikaryan na, kastoy nga ta naputunga agayat, pasaktaman dinto agkupas, tiro ni ayat adan tulata, agsubliti nakaikaryan na, agsubliti nakaikaryan na, agsubliti nakaikaryan na. Sa bali man pahinga sunata may tinagpatgan manipid palang kini Sir Bamboo Tree. And happy watching to Ma'am Lovely Joy Pambid. Kasama tayo ni Mami Elsa Morales Badua, Ma'am Lita Madrid, Sir Doming Combis, kani Aliza. Asa to Mami Juanita Manuel, Ma'am Hanilet Vergara,
and Mami Victoria Morales. Di na minsan nga alaw apan ako'y kuyog ta napnoanen kinalagsakta kaslawan patingganan pulo sa jak ninamnamang tipagsinaan ta dulwag tiyag patinggal liday inak mariknang itirabi ngagmay-may sa sikalaeng panpanunute an ano sa ikarigata ito'y din ng ururayan ka tanarigan tiyag may sa aglalong nukailiw ka narigat nung maminsan lumang namaka tinapudnong ngaya ubaw megayam lupan panunute ragsak di patingga karin kay nilalang nunapudno day ta aya titirabi ngagmay-may sa sikalaeng panpanunute an ano sa ikarigata iti din ng ururayan ka tanarigan tiyag may sa aglalong nukailiw ka nagsaeman anong sa sikati gapuna pulo sa jak ninamnama tipagsinaan ta itirabi ngagmay-may sa sikalaeng panpanunute an ano sa ikarigata iti din ng ururayan ka tanarigan tiyag may sa aglalong nukailiw ka kaya ninakmampay kablaawan ni Kasin ko dita Litex Road, Kapalaran, Quezon City. Kaskada Viernes Mirna, Zenny Viernes, manipit pa lang kini Sir Ronald Balamay Agresor. And also to Kuya Ben Tayawan. An anong sa tanariga ang sapul sa balinga ayan Sa balibing ayang bilang manibot pa ilang gani handa kami nagasawa baliktad saan kumasya di papasuwe na marak-rak taayat kilangin-langin Tasikag na lawag ang baybayan sa naglamong nuwagdukan
Umanay ka, makita ka, iti maminsan. Umanay ka, tawag ken pangumusta. Uray na nasakit, pilit nga awate. Panudutek aska ay ayate. Pinunpunwat na kurkurangan kaniya. Tinepelak iti kumura, jak inpakan. Imbes na ay wena santa indadanes na basta kari inapuno nga agyan. Dati nga sunata maribot pelanggan ni Sir Diente, this is sa East. Saan kumasya, ti pabasule. Lumarak-rak tayak, kenlangen-langen. Sa sikat na lawak, anang baybayan. Sa naklamo, duwag-duka. Umanay ken ka, makita ka, iti maminsan. Umanay ken katawag ken pangumusta. Uray na nasakit, pilit nga awate. Kapanudutek kasikat ay ayate. Pinunpunwag na kurkurangan kaniya. Tinepelak iti kumura, jak inpakan. Imbes na ay wenat santa indadanes na kasta kari tinapuno nga agyan. Kasano nga ipatek ko iti kasken ka, martirag tapusom ayat mo, jak marik na batek ko, jak marik na tatungo. Kasano jak guten parang tuko. Pinunpunwag na kurkurangan kaniya. Tinepelak iti kumura, jak impakat. Imbes ngay ay wenat santa indadanes na kasta kari tinapuno nga agyan. Kasta kari tinapuno nga agyan. Kasta kari tinapuno nga agyan. Happy watching also to Ma'am Nenet Lazo and kasama ito ni Ma'am Hanlet Vergara. And always welcome Sir Bambo Trio. Sa bali man pa yung request, manipod ka ni Ma'am Carmi Manuel. Kaya isagot mo ka naman dahil nga sunatam, kaya ni Sir Doming Combis. Kasama tayo ngayon sagsagot comment kay ni Madam Liwa Caniedo, kay ni Mang Jonathan. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, tindig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko simula ng matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit
ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya at pag-ibig ko ikaw. Happy watching, Ma'am Carmelita Domingo. And to Ma'am Venus Gagarin. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo. Umiitin ang kusa aking puso pagka nasagot na ang tanong. Nag-aalala noon kung may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay kong ligaya, pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig ng ganito, at nasa isip makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay kong ligaya, pag-ibig ko ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal. Biyaya ka sa buhay kong ligaya, pag-ibig ko ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw. Isang sagot ko kumampay ka ni Sir Noel Millares dito ang sonata, kasama tan ka ni Madam Rebelin Desiderio. Ayan, sagbay man nga po ngayon kami mampay ituloy ti agi pa ay karidi sa baling nga sunata. In kami man nga po ipaayan ti may saman nga sunata iti ay ayaten tayo nga may isang sponsor tayo besh ket Pimusay. So apo dati dungdungwen nga asawa ni Ma'am Chris Mary Jose. Ni So Sir apo ni Sir Donald. Donald. Makipagladingit man apo kakabsat iti grupo iti Victory Band Live Jam kasama ten kada iti naayat nga sponsors tayo. Ayan, sapay ko Ma'am Chris Mary inda ka maliliwa babaen man kada iti in kami ipaay nga sonata para ken ka. Kunang itata asing singpet ka, umadayo ang inakun sumina, dinagto sa pulen makita, di kang tulong daan, dumawanag kita din na. Luluwag timar arubos, dumalag lagip ko,
Ayan, kendungo, dahil tatangku. Dahil su kamanga, duwag daparikuku, ketiliwaen na, naman malday tuy puso. Itan awanen dintun at subli, dagiri at dungong kempang nag-ibig. Iyan ariga tiawan amana, kaya rin at pataw gaawan sang ladan na. Dagang sakit din tiyak dabay amana, mangiba ay kaasi ken mang tapaya. Agdu malaeng tiyak sumang ako naga, di nang tumaatapan, iputput mo nga ama. Di nang tumaatapan, iputput mo nga ama. Alright, sa bali man pa nga sunatatin kami man pa ipaay para kada kayo amin na sang pada. Kasma na po request ni Sir Capo di Capituti. This was a secret war. David played in the crystal law, but you don't really care for music too young. It goes like this: the fourth, the fifth, maybe for the major league, the barefoot king composing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her waving on the road, her beauty in the moonlight over too young. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah.
It's not a victory march, it's a golden, it's a broken hallelujah. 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 Was a time when you let me know what was going on below. You never showed to me, do ya? Remember when I'm moving you went, only down was moving too. In every breath we drew was hallelujah. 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 It's how to shoot somebody, how do you? It's not a cry you can feel tonight. It's someone who's in the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. Alright, datang nga dapat i-request na Sir Capo di Capi Tuti. Ayan, intay man pa yung arda po, patganti sa bali pa yung request. Manipit ka ni Ma'am Marilyn Regendin Renoho. Ayan, datiwan ka ng arda po, faithfully. And happy watching also to Sir Harold Guzman. And Ma'am Nessa de Guillermo Ramos. And happy watching also to Jenny Lynn Gaya. And Ma'am Nena Cabides from Madrid, Spain. Yes, don't forget to subscribe our YouTube channel, Victory Band Banna, Ilocos Norte. Into the midnight sun, we'll surround and round you all.
warm. Sleep alone tonight. Sending all my love alone to wine. You say that there ain't no place to start, family. Bright out the light is between you and me. Your love and your music and it always what's supposed to be. Oh, there you stand by me. I'm forever yours, faithfully. Hello, Ma'am Marcel Miguel and Ma'am Edita Agron Calibo ang buon. Circus life under the big top world. We all need the clouds to make us smile. Through space and time, always another show. Wondering where I am, lost without you. And being apart ain't easy on this love affair. Two strangers learn to fall in love again. I get the joy of rediscovering you. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Lucky me. You're lucky today, Melvin, because it's your birthday. Yahoo! Right. Everybody sing! Oh, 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 oh. Faithfully, I'm still yours. I'm forever yours. Ever Alright, that was faithfully kakabsat kay Gagayem. Lucky me nga talaga. Talaga, true. Alright, so ba? Lucky. You. Lucky day. True, it's your lucky day, Hello, Balong. sir. And sa bali man pa nga request, sin kami man pa ipatgan. Aha, patgan tayo man nga rin na po. Dati request ni Mama Honey Rose Morales Abara. Yes. Hintay man nga rin agkul-kulag titan si ka. Kas May man nga request. siya, Melbain. May kakumulag titan balong. Budo, budo! Amoyo gagayen ko Amay. problema kay pakong ko nagakalan nakabubudo kaslarabong at imbobo hirsang natay na malalo kot-koden get lumalalo dilawin mabudo-budo ang papansin tiloko budo-budo-budo-budo ipatungkuket na budo ikiras-kiras kot semento at kini-kini akas lapato budo-budo-budo-budo kautan sa mo italpo ipababa nga ipanggato aga si budo-budo Ingkay
ikut-kut ba ng Jay? Ala, ikut-kut mo mambet nga rod. Datang kami nga dagdag ka lang timat patong tayo kat. Ah. Amoyo kagayem ko, problema kay selang ko. Ana, Nangisit nakabot bodo, kaslarapong akim mo. ibabak ka ron si ka. Kirsak natay na palalo, kodem ket lumalalo. Dilawem mabodo-bodo, agpapansin amin na balo. Bodo, di patong bukit na budo. Ikiras-kiras got semento, agini-gini akas lapato. Bodo, kautem sa mga talo. Ipababa nga ipangato, aga si bodo. Kitang mantay inayad na. Bodo. Di patong bukit na budo. Papa. Ikiras-kiras got semento, Ay, gusto. agini-gini akas lapato. Mati. Bodo. Kautem sa mokital, oh. Ipababa nga ipangato, Diyan kaya kayo pababasi ka. agas di bodo. Ay. Bodo. Ipatong bukit na budo. Ikiras-kiras kong semento, agimi-gimi akas lapato. Bodo. Kautem sa mga talo, ipababa nga ipangato, aga si bodo. Ipababa nga ipangato, aga si bodo. Alright, kagayan kayo kakabsat sakbay ngayon kami man pumakada. Yeah. Ayan, kami man pa'y pagyamanan na po nag'itinayat ng sponsor City Victory Band Live Jam. Sabi ko maapot agkakadwatay tumanen into no. Mansari tayo kakabsat August 25. Orek na inangalis ka. Sabi ko maapot makipag ragdagsak kay to kakabsat kan gagayam dagiti viewers me kasama tan dagiti sharers our top fan kan kasama tan solid fans. Thank you so much kakabsat. Sabi ko mata hindi kayo tumaparagsak ka detang aldaw. And please subscribe also our YouTube channel. Of course, Victory Band na Ilocos Norte. And don't forget to follow, like, and share our page. Victory Band page. And share our daily live stream. Thank you so much. Yeah. Sa bali man pa request sakbay ngayon kami pumakada gagayam kan kakabsat. Manibod ka niya. Rush on Ekra Ayabak. Why do you build me up? Like a baby just to let me down and mess me around, and then worst of all, you never go, baby, when you say you will. But I love you still. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, but don't break my heart. I'll be over at 10, you tell me time and again, but you're late. I wake around any day. Did it too? You let me down again. Baby, try to find a little time, and I'll make you mine. I'll be home, I'll give you sign of hope waiting for you. So why do you build me up, but baby, just to let me down and mess me around, and then worst of all, you never come, baby, when you say you will. But I love you still. I need you more than anyone, darling. You're all that I have from the start. So build me up, but don't break my heart. Yes, you are
join you adore. If you just let me know, do you too? I'm attracted to you and I'm more. Why do I need you so? Hey, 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 baby, baby, I try to find hey, hey, a little time and I'll make you mine. I'll be home, I'll be beside the phone waiting for you. Ooh, ooh, everybody, so why do you build me up? Buttercup, baby, just to let me down and mess me around. And the worst of all, you never call, baby, and you say you will. But I love you still. I need you more than anyone, darling. You know that I heard from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. You know that I heard from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. All right, thank you so much, everyone. See you again on Monday. Yeah. Have a nice day, everyone. Happy weekend! Yes, yes. Long weekend, tita. wait. Bye-bye. See you. Ay, agyaman ka. Agyaman naman laon. Abi, di tayo kinantante. Happy birthday, Gaya. Bay amo. Agyaman. Kada kayo amin nga nang kablaw kanyak. Siyak tay para kapitan. Diyos ko, Lord. Love, love, love. Happy. Agyaman ako na kada kayo nga nang kablaw kanyak. Thank you so much. Yes, happy weekend, everyone. See you later, Sir Albert Andres. Thank you so much.